Coronavirus a naˍ lonˉ chi hk'awꞈ teˇ hk'aˇ lo laˬ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ a naˍ chi ve te tawˆ paˍ a shu le k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a naˍ chi ve lehˬ ponˬ naˉ shaˍ caˇ ve htaꞈ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, USA lehˬ hehˆ paˍ leh Iran chaw ceuˬ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve pa taw, a naˍ chi ve htaꞈ te tawˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ, USA htaꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ pa sheˍ piˇ ve chaw htawˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve hk'e a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ biˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw htawˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a naˍ chi ve lehˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ haˉ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la taˍ ve htaꞈ pa taw, hehˆ paˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˆ mehˍ piˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ ciˍ yanˍ taˍ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw htawˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, coronavirus a naˍ chi ve awˬ tehˬ tehˬ tawˆ la kuiˬ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, neˇ haiˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti neˇ haiˬ ve mvuhˇ miˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ lo hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ laˬ taˉ ve 2019 hk'awꞈ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ yaw leh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ kanˉ te jaˇ leh, neˇ haiˬ ve mvuhˇ miˬ lehˬ paˆ e ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ neˇ haiˬ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, neˇ haiˬ awˬ hawˉ lonˉ Luˍsiˍfaˍ Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ neˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, nawˬ aˬ ma tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve le? Aˬ ma te chehˇ ve le nawˬ? Ngaˬ dawˇ hk'aˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ haꞈ htaˇ k'o, ngaˬ hkiˉ aꞈ htaˇ k'o, ngaˬ nyi ma luˬ htaˇ k'o, ngaˬ shuˉ liꞈ dawˬ leh chi hk'e te dawˇ hk'aˇ yuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, shuˉ liꞈ dawˬ ve chi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ daꞈ tehꞈ nawˬ maˇ shiˍ leh laˇ? Awˉ k'aꞈ nawˬ aˬ ma hpehꞈ laˇ ve le. Shuˉ liꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ te luˬ maˇ g'a. Ngaˬ pawꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hoˉ lonˉ yoˬ. Nawˬ leuˉ-oˬ ve laˇ? Jawˇmawˇ, 2019 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a leh, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw leh bon lawˬ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ g'a paˆ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ paˆ peuˬ leh yoˬ ehˉ, ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ leh shuˉ liꞈ huˉ dawˬ chehˇ ve yoˬ. Taꞈ pehˇ hui-oˬ, ngaˬ ve maꞈ bawˆ tuˬ ve caꞈ poꞈ awˬ hk'eun lonˉ naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ keu-a ve hk'aw k'ai poˬ le? Jawˇmawˇ, ngaˬ hui maꞈ bawˆ tuˬ ve caꞈ poꞈ awˬ hk'eun lonˉ kaꞈ paˆ k'ai poˬ meh. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ceh leuˉ-a ve teˇ maˬ ceh cawˬ sheˍ. Oˇ hk'e oˇ hk'e daꞈ jaˇ. Yuˬ veu laˆ ngaˬ geh-oˬ. Caꞈ hk'eu oˇ ve htaꞈ yehˇ-a leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ te loꞈ-a. Yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ-a. Yuˬ veu laˆ ngaˬ geh-oˬ. Chi ve lehˬ, neˇ haiˬ ve maꞈ bawˆ tuˬ ve awˬ hk'eun lonˉ caꞈ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Caꞈ poꞈ chi ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ keu taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve teˇ maˬ tiˉ leuˉ-a ve caꞈ poꞈ htaꞈ ciˇ leh awˬ hk'e, chaw yaˇ chehˇ kuiˬ miˬ guiˬ hk'oˆ lo yaꞈ e ve yoˬ. Yawˇ hui yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ guiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw yaˇ chehˇ kuiˬ venˇ teˇ venˇ awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui ga e ve yoˬ. Caꞈ poꞈ g'aꞈ shehˍ ma taꞈ pehˇ-oˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ve teˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve le. Hk'awꞈ teˇ taw lo ngaˬ hui chehˇ-a ve le. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui chi beuꞈ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ haˇ ve awˬ hk'oˆ lo chehˇ-a ve yoˬ. Awˬ teˇ hk'aˇ lo gaˬ-oˬ ve yoˬ meh. OK, OK, daꞈ jaˇ. Chi beuꞈ ngaˬ ve virus haˆ hpehˇ peuˬ aꞈ. Mvuhˇmiˬ chi hk'oˆ lo haˆ pawehˬ peuˬ aꞈ, haˆ hpehˇ peuˬ aꞈ, haˆ te te. Hehꞈ ve yoˬ mehˍ jawˇmawˇ. Neˇhaiˬ lehˬ, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve a naˍ lonˉ virus htaꞈ chaw yaˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˇhaiˬ hpehˇ taˍ ve virus a naˍ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve shaˉ g'awˬ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ shehˍ leh awˬ tsuhˇ hpoˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Neˇhaiˬ hpehˇ taˍ ve awˬ puˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo hk'a biˇ caw zuhˇ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ, jawˇmawˇ, ngaˬ teˇ ceuˬ na laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo virus chi hk'e te leh hpehˇ peuˬ ve daꞈ awˬ laˇ, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi-oˬ ve laˇ. A ma te le k'oˆ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ na ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ te chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ a yeˇ maˇ ca te. Ngaˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve kanˉ te tcuh ve yoˬ. Ngaˬ tiˇ pehˍ gaˇ k'o, tiˇ pehˍ guiˇ tuˬ te-a ve yoˬ law. Ngaˬ a shu leh ngaˬ nyi ma maˇ sha k'o, oˇ ve ngaˬ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Ngaˬ a yeˇ maˇ te chaw yaˇ. Neˇhaiˬ lehˬ, a naˍ awˬ puˇ ma htaꞈ chaw yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo hpehˇ peuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ-e ve yoˬ. Ca po g'aꞈ shehˍ ma nawˬ a ma te ca po g'aꞈ tcuh kaꞈ naiˉ daꞈ caꞈ, haˆ vaiˇ chaweh te, haˆ vaiˇ vaiˇ te, haˆ vaiˇ vaiˇ teˇ kaˬ lo k'awꞈ k'ai. A lo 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 nawˬ tcuh. Jawˇmawˇ, ngaˬ kaꞈ cawˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ kaꞈ haˆ haˆ te g'aꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu a nyi, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ha hpu a nyi, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ, ngaˬ nyi a nyi shaˍ. Neˇhaiˬ hpehˇ taˍ ve a naˍ virus chi ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ lehˬ, coronavirus tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Neˇhaiˬ lehˬ, a naˍ awˬ puˇ ma hpehˇ peuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, huˉ taˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mui nyi chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, virus a naˍ chi ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ bawˆ ve, gu suhˆ ve teˇ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ. Yoˬ jawˇmawˇ, virus chi ve ngawˉ daꞈ puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ keu-a ve yoˬ. Maˇ maw maw k'o, miˬguiˬ chi teˇ shiˍ hk'a peu-eˬ biˇ tuˬ ve yoˬ. Neˇhaiˬ hpehˇ taˍ ve a naˍ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a naˍ chi ve lehˬ, 96 mvuhˇmiˬ gaˬ peuˬ ve yoˬ. A naˍ chi ve g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, 122,210 g'aˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Caˇ laˇ hk'aw maˇ loꞈ-e sheˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. A naˍ chi htaꞈ pa taw g'a suh ve chaw lehˬ, 3,494 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ leh teˇ hkui teˇ yanˇ na-e la peuˬ ve chaw lehˬ, 57,422 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A naˍ chi htaꞈ hk'a na-e gu tuˬ naˆ tsuhˇ ca maˇ g'a sheˆ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ leh, co ha mehˆ shiˍ htaꞈ nyi mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ juˇ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ g'a mawˬ chehˇ ve mvuhˇ hawˬ awˬ shaˉ nawˉ-e ve chi ve lehˬ, neˇ haiˬ hpehˇ taˍ ve virus a naˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ chaw yaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo nawˬ bon lawˬ sheˍ. Tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ yaw leh bon lawˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, a naˍ chi ve htaꞈ gu na-e tuˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ. Na-e gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ a naˍ chi ve htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ. Tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ yaw leh bon lawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ la tuˬ bon lawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ lonˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ hpehˇ taˍ ve virus a naˍ lonˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ baˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo la tuˬ awˬ pon bon lawˬ sheˍ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, virus a naˍ chi ve lehˬ, mvuhˇ haw hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te toˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ lehˬ laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ, chi aꞈ kehˉ k'awꞈ tuꞈ uiˍ jaˇ ve a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ te tawˆ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ-oˆ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ. Ngaˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ. Ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ a naˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh bon lawˬ sheˍ mehˍ le. Peuˬ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ, neˇ haiˬ lehˬ chi aꞈ kehˉ hehnˇ jaˇ ve a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ te tawˆ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ-a veuˬ tehꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.